Kami akan memutarkan video klip dari Nirdon. Musisi asal Blahbatuh Gianyar ini akan membawakan singlenya yang berjudul Ingetan Ané Ilang. Saya Agung Yuda Putra bersama seluruh kru yang bertugas mengucapkan rahajeng nyanggra Galungan lan Kuningan, dumugi Ida Sang Hyang Widhi Wasa masuéca asung kerta wara nugraha ring semeton sareng sami. Matur suksma. Om Santi, Santi, Santi Om. Besik, besik, tiang.